Ndai gaw anhte Zaangsi Robert ni na project re ye, anhte ndai na, ndai gaw anhte hpun ni na, dai hku ga hku na lower chat hte, nang ndai hpun ni sak hkrung, gara hku sak hkrung hkam sa lam ai, gara hku sak hkrung ai nga na lachyum re ye, anhte hpun ngai gaw, grai ahkyak gaw, soi ma, ngu da, wahta ma, ngu da hpa, carbon dioxide ma re ye, anhte ni wahta ni hpaw gara hku na chup la re nga yang, nang ndai na zawn zawn hte re, shanhte ni gaw, pai hte na he, shanhte ni gaw, she, dai hku chup la na she, anhte ya shinggyim sha ni hka lu zawn hte pai, dai hku chup la she, shanhte ni gaw, dai hku namlap hkan e shabra ya di na she, shanhte ni gaw sunlight ni, na zawn ya nang ndai sunlight ni hpe chup la re na she, shanhte ni gaw, dai hku na sak hkrung hkawng sa re ye, hpun dai ni gaw, anhte shinggyim masha ni na matu nawng n hkyak na ngu, nkau kau ni shadu ma, i hpang chyawm, ya prat gaw wut n ta she nga sai maw, hpun hta n hkyak sai gaw nga, dai hku shadu na re ye, dai gaw n re i hpa majaw re nga yang gaw, ya na nta ni gap nga tim hpun ni ma ra ai, ngu dai hpang anhte gaw hpun dai ni gaw, masha ni na matu masha ma ahkyak ai ma, anhte du sat du myen ni a matu ma, mungkan ga na matu ma grai ahkyak ai re ye, du sat du myen ni nga yang gaw, shanhte ni gaw ndai hpun hkan e na namsi ni hta sha, ngu dai hpang, hpun hkan e nta ni gap ai na she, shanhte ni gaw nga ma ai, ngu dai hpang, shinggyim masha ni na matu bai re yang gaw, ndai ni gaw shanip ni jaw ya ai, ngu dai hpang oxygen ni, grau na lawm lawng gaw, anhte ni shinggyim masha ni a oxygen ni jaw ya na, shanhte ni gaw shinggyim masha ni hpe karum taw ye, mungkan ga ntsa a matu nga yang gaw, shanhte ni gaw ru ni lang na hte, shanhte ni gaw ga hpe jaja na tek da ya ye. Lam ana, for example nga yang gaw, hka shi ngai gaw mai yu ye, hka shi daw hpun tu ai hka shi de, hpun n tu hka shi, hpun tu ai hka shi bai re yang gaw, ga gyi lam ne pa na hte, hpun n tu ai hka shi bai re yang gaw, 80% na gaw hka sa dawt hte na gyi ai ye. Ndai bai re yang gaw, hpun si mat ai hpun re ye, hpun ndai ni si mat yang gaw, hpun hkaw mat na he namlap ni yawng ru mat ai ye, hpa majaw si mat ai ya, shanhte ni ndai yang hte gaw, shan na ru yang hte gaw she, insect ni wa mi sa kawa di wa yang she, shanhte ni, dai hku aru ni di ma yang he, dai aru ni gaw hka ni n lu chyum mat ai ye, hka n lu chyum ma yang he, shanhte ni gaw hpun grai kaba sai, hpun ni a hka law law chyum ra ye, ting rai yang gaw, hka ni n lu chyum ma yang gaw, shanhte ni gaw, dai hku, hara ni ne pa wa na, shanhte ni gaw si wa chye ye, ndai bai re yang gaw, xylem vessel re ye, ndai hku hku sha na xylem vessel, nang ndai gaw, hpun hpe chyam rang ga na she, microscope hte a chye chye na yu re yang, hpun gaw na hku re ye, ning e chyim rut re na he, ning e hku hku re ai, xylem vessel. Dai hkan e na she, hka ni chup la na he, dai hku, namlap hkan e shalung ya na he, anhte ni hpe, dai hku, oxygen ni ru jaw na matu, hpun ngai hpe sak hkrung na matu karum ya re, anhte shinggyim masha ni shadu ma ye, dai hku, hpun shanip npu hkan e gaw, hpun gaw hpa majaw shani ni bai ra nga, jan sa madi she gaw, hpun gaw shingkang kaw ya majaw nga shadu i, dai gaw, 100% kaw na nga yang, 50% sha jaw i, hpa majaw re nga yang gaw, hpun langai mi gaw, dai hku, jan hpe shingkang kaw ya hte me shanip lu sai ye, dai shanip kaw bai re yang gaw, anhte ni gaw, carbon dioxide hpe chup la he, oxygen hpe shapraw dat ai she, dai oxygen ni bai re yang gaw, amung amung na, hka na angwi ni hpe re yang gaw, namlap shagu na shapraw yang gai law na he, anhte shinggyim masha na shan hpyi gaw, sa hkra he, aw, kasi pyaw nga, ngu hpe hkam sha lu i, ya prat gaw, ya kaw ni gai law sai i, rai tim, ya kaw ni gade law tim, anhte hpun langai na, ram pyi, hku gau na relax n lu i, hpa majaw re nga hpun ngai namlap gau law na shanip gau htat ai hpun gaw, anhte shinggyim hte ni gai ba law tim i, sa dung na mi, hti mi di dat ai she, aw, energy ni gai lu wa zawn, gai relax byin ai zawn ya hkam sha i, ya na zawn ya, ya kaw ni hkan e nga yang ma, hku, ga hku na, gade ram rawng taw tim mi naw, daram hpun langai gaw sa dung dat ai, hka feeling gaw n lu jaw ya ye, nang ndai bai re yang gaw, xylem vessel na ni re ye, hka chup ai, pai ngu na ye, dai baw, ding e pung e, ndai gaw ru yang hte kaw na re ye, ru yang hte kaw na bai re yang gaw, shanhte ni gaw, hku, ngai hare na he, chyi mi kaji na he, shanhte ni gaw shalung dat ya na he, nang ndai bai re yang hpun yang hte kaw na re sai ya. Ndai gaw, ndai yu de yang gaw, kaning wa re kun nga, tinang a myit hta gai ung ang lam hpa pung wa re kun nga gai ung ang, ndai pung gaw, ya na for example wa chya soi de pung e, chya soi yang ma, galep yang, ding e hku hku re nga e, ding e hku hkan e he, shanhte hka ni shalai la, nang ndai bai re yang gaw, namlap yang hte kaw na re i, namlap yang hte kaw na shalai ya re i. Ndai gaw myit hta shi sha tsun mat ai hte maren nang ndai namlap hkan e na oxygen da angwi ni gaw ndai ning re hku hkan e na shale ya re i. Ndai gaw namlap hpe a chye chye da na gyet da re majaw ning re pung pru re i. Anhte Myen mung na ya di utu ni nga yang gaw, ginhtawng ta, grai kahtet ai ta brang, namlap grai run na he, yi nam ta hte kashum ta brang, namlap ni grai bai shaput ya ai ngaw. Nang nanhte Zaangsi na Robert ni tsun yu ai yaw shada lam bai re yang gaw, hpun jahten sharun ai ni ma, dai hku hpun gaw gade rang ahkyak ai re nga hpe tsun yu na he, hpun hkai mayu ni gaw, dai hku n gaw ni gaw, mi wasa hta hte bang hka hta hte jaw, nye hpun gaw n kaba hkrawng nga le nga kaja ja nga yang gaw, dai hku aru hkan ma yu ya, insect kasha ni wa, shan na aru ni ma, sa gwa ji ya kun ngai, for example ya, lapawp ni nga yang, kaw na i ban gai ra sha, kaw na i ban na, lakying ni a yawng gwa ji wa ya, ding e. Dai hpun rem ai ni na matu gaw, dai hku, makau hkan de namhtun ni chyim mi mun da ai na she, dai hku, insect ni na ma mai ga koi ai zawn, anhte hpun jahten sharun taw ni ma, hpun gaw grai ahkyak ai re ngu hpe tsun dan mayu hku re ai, chyeju kaba sai.